Gracias. That's good. Right there. Y relaja un poquito, así. No, just relájalo. Gracias, aquí. Oh. Ajá. Aquí, relaja. No, relaja este hombro. Gracias. Aquí. Gracias. Pero relaja un poquito más. Good. Oh. Good. Milagros. Inspira, por favor. Hija. Exhala, afuera. Gracias. Good. Oh. Good. Otra vez, hija. Y afuera. Aquí, gracias. Good. Gracias. Good. Ok, entonces nos vamos a acostar de lado mirando a la puerta, por favor. Perfecto. Ok, vamos a poner las manos aquí. Relaja las piernas. Aquí, un poquito. Just like that. Un poquito cerquita. Ok. Ok, y relaja la cadera un poquito más. Aquí también. Un poquito más. Inhala bien profundo. Afuera. Gracias. Good. Good. Vamos a cortar el otro lado, por favor. Good. Otra vez. Vamos a poner esa pierna aquí. Un poquito más cerca. Gracias. Ok. Y relaja la cadera un poquito más aquí. Un poquito más. Gracias. Y ahora inhala bien profundo. Afuera. Gracias. Oh. Sí. Ok. Y ahora vamos a estar en boca arriba. Perfecto. Good. Relaja la pierna. Vamos a hacer un círculo aquí. Good. Vamos a estirar las caderas aquí. Right. Good. Ahora, la pantorrilla, vamos a estirar el músculo un poquito. Ay. Todavía está tensionado ahí. Sí. Right. Good. Good. Relaja un poquito más. Aquí. Good. Good. Very good. Un círculo otra vez. Good. Baja la cadera aquí. Just like that. Oh. Good. Ajá. Una hostia en la cadera, ¿no? Bueno, José, doctor, Ajá, gracias. ajá. Muchas gracias. Ok. Increíble. Todo está oxidado, ¿no? Oxidado. Oh, it's funny. Ahí. Relaja las piernas otra vez. Good. Un poquito más. Good. Okay. De verdad que sí. Cuando tienes así. Good. Okay. Okay. Aquí relaja todo, todos los músculos del cuello.
respira normal. Calma la mente. Y relájate. Ok. Ok. Vamos a hacer uno más. El otro lado. Okay. Aquí también. Uno, relaja todo. Gracias. Estás un poquito más tensionado en este lado. ¿Sí? No sé por qué. ¡Ah! Sí, ya me di cuenta. Jason Tirado. If you're new to the channel, then just click below and you can subscribe and you'll get new videos sent to your email box every single week. If you like these videos, please support my channel. I really appreciate those people that support me through things like PayPal and Patreon and also sponsoring individual videos. You know what, I really couldn't make these videos without you guys, so I thank you so much. So I'll talk to you soon. I'll check you out next week.